Reisminglien a chanchin hril a, nei ding a lo thlir ei tih. Lai. Well, kei khawm a chanchin a hre pawl tak chu ka ni naw el thei a. Amiruokchu eini lai khawm hi a hung sir ngai rak nawin ka hriet a, chun mimal taka inkawl fu zing zing ei ni naw ngai ta chu lei chun hotuhaiin an mawphurna ei mi pek kha kei khawmin kan lak ve chawp a nih. Naupang chite ei ni lai a hming ei lo hriet a ni ta a. Dan kha tina mi ang deu ni hriet a. Keivom ti hai, Thanzau Pudaite ti hai, Sura na hai, ang khat vawng ei lo hriet an nia. Amiruokchu, anni kha tina mi an lo ni naw a. A pension hma deu khan Delhi-a a hung posting a. Chutaka chu, mimal tak lem chun inhre ve chau kan ni a. Chun ama kha Delhi-a hung posting khan hmun danga posting ta loin May thla 2002 khan a retire a, a pension ta a, a um ta zing a nih. Le Delhi-a hung um phing khan kan inthlawp ve viu nawk thung a, a lekhabu hai dam kan buoipui a. Chuonga kan buoipui, kan inthlawp lei chun thuhma a ziekna pakhat el lem chu Kai Hna Phapui tiin kei khawm a mi ko nghe nghe a. Chun Holy Bible tuta Delhi version buoipuina khawm khan an thaw tlang ren rawn a, ana chu ka ṭhang sawt ta naw a. Chun a personal library va hmupui a, va fangpui ve hlak ka nina zara kan inngaina em em a. Keini hai, a hmingin officer te kan ni ve a. Thla khata 10,000 kan lak lo hma khan, kan thla khat lo 8,000, 9,000 a ni lai khan, a collection hai le, heng daily news poimaw, news clipping a lak a, a file hai kha crore 1 chung ka phal naw, a ti tawp ta, chuong khawpa chu collection nei ṭha a nia. Ama ang hi chu, ama anga collection nei ṭha hi Hmar lai chu um naw tawp ei ta, Kuki Paite lai khawm an um ka ring naw a. Aizawl um le ni nga ta, heng Laltluangliana Khiangte hai, R L Thanmawia hai, rawi chu ama hang tlukpui ding ang chun kan hriet ti naw chu vang tak an nih. Iengkhawm ni sien la, hieng ang thil information kawl ṭhat tieng pang kha a hme saw em em a, tu tluk ruol lo a nia. A library hmu ro ka lungrila hung um vang vang chu Africa rama tribal hnam khat hai khun thuvar ṭha deu an nei a. When an old man dies, library burns to the ground an ti. Putar hai an thi hin ei library pakhat a kang ral an ti hlak a ni chu. Chu kawnga chun chu hi an dikna indik tak eini khawm ei tuok niin ka hriet a. Hmar hai library laia a ṭha pawl tak vawisun hin a kang ral a ni thei ngai a nih. Hi ama chanchin vawisun ka buoipuina lama ei mi hmasa hai le tuta mi hmasa hang tien la, tien laia mi lim ei hmu phak ve si a na chu ei senior hai chanchin le an kum zat hai khawm ka lo collect a, interesting tak tak ka hmu suok a. Tuta eini hai le hmu phak chin chu Pu Thanglawr kha a lo upa lawr hlak ta. Pu Rochung hai le ang kha ruol khat ding ka lo sawn le a lo ni naw a. Pu Thanglawr kha dam sien tu kum hin kum 100 a tlingna ding a nih. Pu Rochung kha dam sien kum 94 ning a ta, Reverend Lalngaisang kha 93 an tling kum, Pu Thanglawr kha 1921-a pieng a ta. Pu Rochung hi 27. Kum 6 an kar a um a. Pu Lalngaisang 28, Pu Khawlkung kha 29, Reverend Hrilrokum Thiek 31, C.C. Rema le J.C. Changkhawlien le Lalnilen, Pa Lalnilen hi ngai 33, Doctor Tuoklien le Pu Ruolneikum Pakhumte kha 34. Hi lai hai Pu Rothanglien hi 34 a ni le 35, 36 a chieng naw a. Ama khawma a chanchin a ziekna hin a ziek chieng thei naw a. Munliena, 1942, 43 lai khan sikul kan kai a, ka la chin hle a, tiin a ziek a. Chu chu 42 lai chun kum 5 kum 6 ding ang an hisap thei a nih. Reverend Darsang kha 36-a pieng a na. Lalthanzau Pudaite kha 37. Doctor Laldena 39, Darlin Sung le Pangkhum Zote, L Keivom, hi ngai po hi 39 an nih. Tuta la dama H.C. Hrangate khi Pu Tawnluoi 41, Reverend Thangdailo 43, hi ngai ka lo collect a ni chu. Insuk beng bai ding reng reng ka ti a. Chuong chun tuta ei sun pa, Pu L Keivom hi a ruolpuihai chu Professor Lalden, Pu Darlienthang, Professor Hmangkhum hai an ni a. Tu hi kum 82 an ni kum a nih. Ama hi ei ti tang chun July ni 15, 1939 a pieng a na. A piengna chu Pherzawl, tuta Manipur South District, District Centre ni tak hi a ni a. Ureng 13 laia naupang tak a ni mai, an ureng an ṭhahnem khawp el. A pa Hrangthatfieng, a nu Khawtinhleng an nih. Pawl 10 hi Pherzawl-a an chuk tlung a. An hril dan chun a voi thumna pass a ni ti, ama khawma a mi hril a. Mathematics hi ka thaw thei lo naw a, voi thum ka exam a, a voi thumna ka pass a ni ti ve a nih. Chuonga harsa taka, tumru taka thaw ve a nih. 63 khan DM College Imphal an khan BA a zo a, Guwahati University-a 66 Mizoram buoi kum tak khan MA History a zo bawk a nih. Pi Dari Keivom a na nuhmei hi 63 kumin an innei a. Pi Dari hi Pastor H.D. Zakhum a naunu, a nau upa tak tawp niin ka hriet a, ka hriet suol naw chun Ngata Sangnu a nih. Tuta kum hlui December 2020 December khan a nuhmei a lo ni. An kar kum khat vang a ti a nih. Nau pali an nei a, nau nuhmei pahni an nei a, pakhat Margaret Thangmawi, a nau upa tak hi fashion designer a na, London-a pasal neiin a um a. Tuta British Prime Minister pa nuhmei khawm khun ama design hi bag hai a van chawk tak a nih. Chun nunghak, a ni lo, hi nunghak ka ti a ni lo. Helen Rosingpui a na, ama hi New Zealand-a pasal a nei a. Tuta Municipal Corporation Mayor ei ti angin, tukum Deputy Mayor a ni ve, Deputy Chairperson ang ni phak a nih. A pathumna hi David Lalhmingsang a na. Ama hi Delhi lai khun college-a kai hlak lai hai khawm khan. Chu hnungin BBN chu ka Serampore-a khun full time in a zu thaw a. Tuhin Trans World Radio ei ti, radio hmanga rawngbawlna hin a thawk a. Nuhmei a nei a, nuhmei chu tu EFCI pastor ni dang a, sipai pastor, oh, Zirabi te naunu le an innei a. Philippines te an naw le khi, Indonesia lai khin an um hlak a, an mission. An naupang tak James Lalropui a na, ama hi New York-a a khawsa sawng ta a. New York Daily News-a senior photojournalist a nih. Reporter, thlalak le reporter. Pu Buonga sinthawna hai. 1963 pawl 10 a zo hlim khan, tuta Vimala Raina Girls High School ei ti hi reng. Hi lai khin zirtirtu a thawk a, kum khat chau a thawk a, a kum nawk khan Rengkai, ya, tuta Pan Standard ei ti a khin headmaster-in a va thawk a nih. Chun chu kum nawk el chun, 1964 khan Parbung High School headmaster-in a zu thawk nawk a, hi hin kum hni a zu um a. Chutaka a thawk lai chun, tienlai hla hai a lak khawm a, hieng Pu Khuplal hai rawl indawnin. Chutaka lo hma hla hai le ieng iemani an thawk. A bikin Zawllai hla an ti an thawkin tiena mi a kawk a, Zawllai ti. Chu chu Delhi khan kan sut pek nghe nghe a. Chun vawisun kan sut pek nan le. Dami kan ni sien, ama kut ngeia editing a thawna kha, a copy ka lo la kawl a. Ka saw ka um nuom khawp el. Chu zoa chun tuta Sielmat Christian College ei ti hlak kha. Kohran inṭhe hmaa Sielmat Christian College ei lo ni. Ta kan 66 le 67 hi lecturer-in a hang thawk. Chu 67 kum chun Indian Revenue Service ei ti, IRS, Customs and Excise a hmu a, a join a. 70 chen a thawk a, 1970 khan Foreign Service a hmu nawk a. Ama hi Manipur pumpui an thawk a, IAS hmasa tak a ni ve. Hi Pathien malsawmna ei dawngna hi ei lo hriet si se ngai naw. Manipur-a Meitei te tama tam um lai khan Foreign Service hmu hmasa tak a lo ni nih. IFS a ni lei khan khawvel hmun hrang hranga a posting a. A posting-na hai hi a hmasa taka Nairobi ka na Kenya khuoa 76. Hi a umzie chu hi 70 na zawm hi khutaka Ministry of External Affairs khun iemani chen training baka khan an posting phawt hlak a, chu zo chun foreign posting an fe a. 76-in a zu posting a, 80 chen. 80 a inthawka 83 kha Saudi Arabia ti Jeddah a posting nawk a. Chun, 83 chun 85 chen New Zealand-a Wellington-a a posting a, hi taka hin a naunu tuta pasal a neina hmun a nih. Chu zoa Rangoon-a Burma a hang posting a. Rangoon-a um lai hi a ṭangkai khawp el a, hi a chin hi hmang a, ei sulhnuhai khawm a va fang teu vawng a nih. 86 a inthawka 90 chen a posting a nih. Taka 90-a Rangoon-a posting zo hin khuoa Italy-a Milan-a an sawn nawk a. Rangoon-a um sung khan hieng laia eini Chin Hills-a furniture hai kha, teak thinga an siem khi, Churachandpur lai khawm a lar khi. Hienghai kha an chawk ṭeu a, Milan an phur thlak a, Milan inthawkin Delhi an phur kai nawk a nih. An furniture hai po po khu. Milan-a inthawk khan Malé-a, hi lai India sim tieng khu lai hnai te ram chi te a khun, Maldives-a khun a zu posting a, 94 inthawka 97 kha. A ram a chim ta lo a, thliarkar chi te te um khawm a na, a lien tak, an khawpui tak khu kilometer square 1 le chen ve na. Chu um hi lai inthawka Rongkhel an tieng vel tu ni mai. Chuong ang rama chun a zu posting a, ama khawm a beidawng khawp el a. Sikul subject chu inchawk ding um a ti naw chu lekhabu khawm a um naw ti. Chuong ang hai chun a lo zu um a nih. Hi Maldives-a posting zo hin chu Delhi-a hung posting ta chu, chu 97 kha a ni ta a. Keini hai khawm hin chu Delhi-a kan lo inti senior fut ta. An 2002-a a pension a nih. Kha hnung khan chu tuta a Bible ni a buoipui deu hlak a, article ziek le Bible inti. Lekhabu khawm a ziek dek dek ta naw, tlawmte hi mani, David Buhril hai le an ziek hai ti naw chu. A kut suok hi tlawmte hang hril inla ka ti a. Lekhabu a ziek zat chie hi ka hriet naw a. Hla a phuok zat ka hriet naw bawk a. Mani hang inhril sa thau ding, lekhabu ngaina chi tak ka ni a. Harsa ma, a lan chawk tawk tawk a, tuta thla khawm hin bu 20 chu kan chawk tan ka hriet a. Chuong anga lekhabu ngaina ka ni a, hla khawm ka ngaina a, music instrument hai khawm ka thei kan chawk khawm a, koi ve a. Chuong sa khawm chun, chu ka suk inhril theina san chu ama thil thaw ropui zie ka hril tumna a nih. Lekhabu iengzam a hriet a, a ziek a, hla iengzam phuok ti ka hriet naw a nih. Chuong chu ama ngirhmun a na, article ziek lem chu a tam em leiin, ama khawm a hriet seng ta naw a, a sie khawlna ding website hran an siem a, lkvom.com an siem a, taka chun an upload ta a nih. Chuong chu a ziek hi chun la kan ding hma ta a siem a nih. Amiruokchu an lar bik hai chi te zuk hril inla, pakhat chu Zoram Khawvel kha ei hriet a, bu rietin a ziek a, a series-in a fepui a. Tiem an hlaw em em a, an sut seng naw a. A hmasa tak lem kha chu Lusei ṭawngin a la ziek thei naw a. I thei angin ziek la, siempui kan ti che an ti a, ruolpa Siamkima Khawlhring pa kha. Hmar ṭawng khawm thiem tho a ni a, DM-a college an kaipui. Kha pa khan a siem ṭhat ve ta. Kha hnung khan chu ama kha inzir mi lo ni bawk a, Siamkimin a siem ṭhat dan hai ang en khan ama khawm a hung man ta. Ama khan Lusei ṭawngin direct-in a ziek thei a. Amiruokchu harsatna nei chang chu a mi hung phone ve hlak a, thumal ṭhenkhat khat hi chu a mi hung indawt ve hlak a, kan phone zingin ka ngai. Lekha kha Bible khawm hi ei hriet a, hril a ṭul naw a. Ṭha ka ti bek bek chu Hmar Hla Sunga hi a ni a, hi ro tling a nih. Edition hmasa tak kha 1980 khan an release a. Hi hi ama kum 40, 41 a ni kum char a ni a. Chu umzie chu a ziek hun sung hi a sawt fut ding a na, hla hlui a lak khawm ding le kum 5 neka sawt chu a aw hrim hrim ding a um a. Chu umzie chu kum 35 vel a ni laia bul a ṭan a na. Kum 35 mi kut suok ding chun chu a turu tak chu a nih. A hla phuok hai kha a ti lam ziek hai kha a ni hrim hrim. Hi hi ka ngaituo, ka ngaituo khawp el. Culture, history, iemani zat a thun a ngai a, san chu hla hlui hai a sui ding lei khan, kha hai kha thun lo thei lo a ni chu. A ngai po po kha a thun a, tukum, nikum khan ning ka hriet a, an sut naw a, kei khawm ka hmu thei vak naw a. Amiruokchu ni khat lai Churachandpur ka fe khan, ka hang tuok fut lo a, bu hni ka hang hmu a. Bu khat chu Upa Henry an chang ve ta. Chun tiena mi a ziek hai hi ieng em a ni ka hriet vong naw a, chu laia pahni chu a buoipuitu a kan ṭhang ve a. Pakhat chu Zangkhaw Bungbu a na. Hi hi kan tlangval hai le typewriter-a type a sie hlui a, hlui kha kan lak a, computer-a entry kan thaw a. Kan buoipui khawp el a. Kan tlangval hai kha pakhat chu Hmar ṭawng hmang a na, a na chu Hmar ṭawng hmang kha la ziek. Pakhat kha Hmar ṭawng hmang ngai lo, Lusei ṭawng hmang. Chu chu an zuk type a ni chu, kan hang buoipui zet tak chu. A na chu kan khawr pum a, a le a bu nawn in kan insuo thei. Chu zoa chun, aw kha kha lekhabu kha, tiena mi naran ang deu khan a fe a, nunghak tlangval angin. Kan fiem hlak a, hi hi, a bu hming hi thleng inla, luah lo lung di din la ṭha naw maw, kan ti pek hlak a, an nui ti ta ma kha. Nang i chanchin be sai zie ka ni dam kan ti a, a hril naw naw, aw khawm a ti naw, awi khawm a ti naw, an puong ta naw a nih. Chun, nakie ta ka hril lawk kha, Zawllai kha, a ziek bawk a, kha kha lekhabu hi a ropui lein ka hriet a. Parbunga zirtirtu a sin a thaw lai kha a nih a. Kum 30 a la tling naw lo an deu kha lai khan, tuta a kum a hang ziek dan a thawk khan a pieng kum le zirtirtu thaw kum kha ka zuk ti zat a. Kum 27 a ni lai a ziek ni awm. Chu hi. Aw, chu kha na maw. Parbunga a thawk kha 64 in a join a, 66 in Sielmat a join a. 64 le 65 lai a ziek a na. Ama 39 a pieng a ni chun chun. Kum 27. Kha kha na, kha kha ding chu a ropui a ni hi lekhabu. Tienlai hla, zawllai hla tlar hni chau chau kha, hla chang hmun hni hmun thum a mi lak khawm a, kha kha tiena mi zuk inchan a ni chu. Tienlai nuna khan a zuk lak a ni kha. Hi ropui ka ti bek bek chu a nih a, tleirawl tlangval te ding chun. A copy chu kan nei ta naw chu, proof reading a thawna, ama kut ngeia thaw ni bawk leiin ka ti a, ka sie ṭha hi ka la ko ṭha ve ran a nih. Article lem chu a ziek nasa a, a ziek zat khawm ama khawm a hre naw ni a. Tu hma, keini hai Delhi kan fe thlak hma a article inlar em em chu Beiseina Khamtui ti kha a nih a. Kha kha chu Mizoram tieng hai khawm ti ma hlaw hle a. Kum kha, kum 30 a tling hma a ziek chu ni phawt el a. A ngai kha em em chu. Kum 20 vela puitling em em a ni tina a ni ding a nih. Chun Delhi-a HCC haiin kar tin chanchinbu an nei a, Delhi Thurawn an ta, Sunday zak an insuo a. Kum 3 sung kha, hi chu article in nei naw le keini ring tawp ro a, kum 3 sung kha Sunday zak a ziek a, rawn suok ta. A hla phuok hi a tam a, hril seng a ni naw a. Chun ama na hril pakhat lem chu. Mi hin hla phuok a hin an mi lo ngai ve a. Ka phuok naw chen chen khawm ka phuok an lo ti a ti khawm a um ve ni. Chuong hai chu ka kawla a hril. Ka hril ve ni. Chu chu tu kum May ni 15 ka mi hril a na. Kum bul lai. Chu chu kan inhmu hmang tak a ni bawk a nih. Ama hin hla style bik a nei a. Chu a hla style chu ama khawma an phat naw a, ka style a ni tel a. Hang sak inla, voi li lam ding. Syllable pali lam ei ta, thluk ei ta, syllable pali bawk a fe ding. A kha ni chu. Kan tlang ram mawi, thluk ding, hring dum dawi ding. Lentu sawl tin hring, tin an vul nge, ti maw khang a, a thaw ni chu. Chu a reng chun a ni vawng naw, ana chu, tuta, nakita hla i sak ang hnung khawm kha ama pawh kan ni. A kha pali na fe naw chu, two, two, two na fe naw kan ni chu. Independent hlabu en chun, Independent hlabu hi sut dan style a nei a. Chu chu hi va kan a phek chung taka, a hla thupui zie kan ta a hnuoia, a phuoktu le Bible chang te sam zie ta. Chu hnuoia chun, 8, 7, 8, 9 ti hin zie kan ta kha, tlar tina a syllable zat kha an sie vawng. Independent hlabu. Ama chu thaw ding la, 8, 8, 8, 8, a phuok hlak a nih. Chu chu ama style ve reng reng a ni chu. A hla nuhnung tak a ni ka ring a. Tu kuma phuok, mi nga ta, a nuhmei, a thi hnunga, a nuhmei hriet zingna dinga a phuok. Ni khat lai khan, Lalenkawli Pautu in a sak a, YouTube-a an upload ta a. Khawm khan, kha style kha a hmang ṭawk ṭawk a, amiruokchu a thawpuitu an tam leiin, a ṭhena khan, 4 4 4 dangin an thaw a, 4 4 4 4 kha ni lovin, 4 4 4 khawm a um a nih. Ka thai duat lai, min hmangaihtu, kumpui sul tam, hringnun lamtluang, min ṭawipuitu, ti a an thaw ni chu maw. Kha kha la sawm ngat ngat tho a nih. A hla phuok hai pahni zuk comment inla ka nuom a um a. Pakhat chu, nakita ei sak, Kan tlang ram mawi hring dum dum ti hi. Tu han eini ṭhalai hai kan hang sak ei sak lem el ta. Kha kha hla chang tin le thu tin a hril hai kha ei lungril mitthlan a tlung phak ding ti ka ngaituo a nih. Kha kha ei tlang ram tak tak a bikin eini Hmar biel ei inti ti, khilai Manipur, Mizoram, Hmar tieng le khilai ram em fang hin. Kha hla khan a hril chieng em a. Chun kha lai ram a hang inpakna ang kha, kha ram ang kha khawvela hin a vang fut a ni ka ring a. Ka la hmu lem naw a chu, ka hmu vena sun khawvel rama hin hieng ang ram hi a lo um naw ni ti. America, sap rama khawm khawm hieng ang ram ṭha hi a lo um bik naw ni ti a min hmutir a nih. Chun pakhat ka lungril tawk em em, tawk tin la Pathien thu ang mani spiritual lam. Sappui run reng rem sum nga kai a, ziek fung chela ṭuan rel ni tin, lung a dam naw, ning tel a na, hai ang tar hma reng a awl ngei ti hla hi. Zotlang sanga va leng inla, singmit lenin thlir vel inla. Ṭhal hna vir thlin a len angin len hmang a tih, lungkham reng hi ti hla po kha. A ṭha ka ti bek bek a, a ngirhmun ding ka zuk hisap pek a. Anni External Affairs Ministry chu South Block-a an um a. Foreign Service hai chu. Sap haiin Viceroy Office dinga Secretary ding an bawl kha. An lungrep hai khom hieng lam neka lien lien hi an hin kil lien an hin tieng pawng a hang a an hin thaw. Ei chu en a, a lieng hai khom chu eini hai insawng dai fawng a lieng an thaw a. A sap hai inbawl tu kha sung khan en kai ana chu. Mani nuom ang khom a um thei lo, mani nuom huna khom bu, ei du zawng khom a zawng thei lo, bu fal hman lo a sin thaw chang a um. Kha taka ang inngaituo ding sap pui hai, sap hai in ang lo pawl ropui tak sung hang kai a. A pen le ni ti ran kai khom chu ning tel a um ngei ti hla a phuok nana. Kha khan he ei tlangram inhawi zie a zuk tep hme ni. A kha nal bek bek ka tia, a dik a ka hril hman. Le kha kha, ei hril thei tlangpui ni sien la, a sei ta naw ni suk tawp tu mei ta. A vui dan ding hi, an hril thei vat naw, voi tu khom khan, suna chen khom khan. Ye khom ni sien la, ei hril tlang khan, tuta kum hi December khan, Delhi thlan, Christian thlan mual thar, an ti la, Burari Indian Christian Cemetery an ti Dwarka a khom um a, kum eini Hmar Fellowship khom ni sien la, Delhi ICI khom sien la, member ni vong, an hei tu ni vong a, a ka khom. An hmei kan lo vui ta. Ama khom Kawl an inzal tir chu, an ring a. A nauhai hi hmun dang danga um khan nia, an hung tlan zung zung thei naw le an hmak deu a. Vawisun zan tienga Delhi Hmar Welfare thu insuo chu December ni 1-a vui ding ti chu, chu zing 29 chu nawk 30, chu nawk ding la ni chu. Amiruokchu Mizoram tienga a ruolpa MC Lalrinthanga an suo chu ni 30-a vui ding an insuo ve naw ta. Iengkhom ni sien la Hmar Fellowship hai insuo indik ding an kan ngai deu a, chu umzie chu December ni 1-a a ruong ding vui chau ding ni awm tak a nih. Le kha chen kha, ka hril thei ni sien la, na ti le, thingpui dawn malam khoma ho ding, malam khoma, ei naw man la hril zui ta. Ka hun ka hmang zo, ni la se ka lo ni. Ei hril naw tam tak ei hril ta. Tuhin hril nuom nei, ama chungchanga hril nuom nei hai ta dingin hung, hun nei hung a nia. A tawp taka kei khom tlawm zawng hung ka nuom a. Tuhin chu hril nuom nei hai ta dingin hun hung a nia. Lai na. Hril veng ka ti kei khom. Kei chu ama story tieng pang kha ni ma ka zuk tum tum. Ka me ka si vong ding khom sin se va. Pu L. Keivum-in kei ka life-a influence a neina. Tang sum ve reng. Ka pa kha Pu L. Keivum-a student a lo ni ve a, Parvunga khan. Pu L. Keivum hi a lo ngaisang ve em em hlak a. Eini mi officer thu le kha nama inti khai hi. A lekhabu ziek hai le thil dang dang hai hi a lo lak khawm a. A hmingin ka pa khawmin diary lo nei ve hlak a. Chu va ka government school-a kan kai lai, pawl 7 ka ni lai khan. Ka pa hin Hmar chu, Hmar lekhabu tiem ding a vang khawp el a, Pu S. L. Ngurte haiin lekhabu ram tin an ziek hai hlawmte chau kha ka pa a nei a. Hmar ṭawnga mi lekhabu hi tiem hlak la, lekha ei tiem naw khawma Hmar ṭawnga mi lekhabu an ziek hai tiem hlak la ti chu. Ka hang tiem a, Hmar ṭawnga lekhabu an ziek hai kha lunglut takin ka tiem thei ngai naw ni chu. Chu Pu L. Keivum-in Zoram Khawvel volume 1 a siem kha. Ka pa khan ve ka tiem zo ta. Tiem an hoi khawp el, pui, tiem rawh. School-a homework hai chau kha buoipui, buoipui ding a ni naw. Tiem khawm i tiem hlak ding a ni tia. Ka zuk tiem an le, Mizo ṭawng le Hmar ṭawng chu a lo indang bek bek naw ti kha ka hung hriet nghal a, Pu L. Keivum lekhabu ziek volume 1-a inthawk khan Mizo ṭawng hi ka hung hmel hriet ṭan a. Hmar ṭawng nekin Mizo ṭawng hi tu khawmin tiem in hoi ka la ti lem zing a kei chu. A ṭawng hi a spoken tak hi ka thiem naw a, amiruokchu Mizo ṭawng nana chu Pu L. Keivum lekhabu ka tiem a inthawk khan, A ti khawmin koi ka ti lem a, Hmar ṭawng le. Chu chu kei, well, kei vawmin ka chunga influence language ding panga a ni ni sin. Chun Zoram Khawvel volume hai kha, volume 6 chen kha ka tiem ta niin ka hriet a, dang kha ka pa khan a nei ta naw lei khan. Lekhabu inchawk hi ka hrat naw bawk le, ka thaw ngai bek naw a. Ka pa nei po kha chu ka tiem vawng. Ka ti dan chun vol 2, vol 9 amanih an buoipui mek an ti a, ka hriet suol naw chu. Chu chu lak ngei kha ka lo tum a. Chun, well, kei vawmin ka life-a influence a nei pakhat nawk chu a lekhabu ziek tho a mi kha nia, Zangkhuo Bungbu ti kha na ti ta ka hming hung suklang kha. Kha kha, pawl 10 ka thaw kha niin ka hriet ka tiem ve kha. Ni ngaizawng khawm nei ngai lo ina. Ka tiem a kha. Ngaizawng tieng panga min hnit tir khawp el a. A lekhabu khan. A love letter hai vel. A hang tiem a, ka tiem, ka tiem la ka bai hak la ka ni. Ka hun lai. Ka kha, a kha zo ngai ni ka ni chu. Chu tieng pang chu influence ka life-a lo ni bia. Chun i, well, kei vawma lekhabu ka tiem, ka tiem, Zoram Khawvel ka tiem an tawk khan Professor P.C. Biaksiama kha a sam ngun khawp el a. A sam ngun em a, ka pa pawl a chu, ka pa ka sam lo nasan chu ama in ka pa, well, kei vawmin ka hmel hriet chan a ni lei a nia. Professor P.C. Biaksiama an ziek Bible le Science ti hai, chun Ramhuoi Chanchin ti hai, kha hai, dang dang hai kha, ka hung tiem chang a, Mizo ṭawng vawng a ni chu. Ka thei ro lai, inthawkin kei chu Hmar, Mizo lekhabu ka tiem ro an lem pha, hun le kual kei vawmin ka tiem an. Kha ka hung tiem nasa a. Pathien thu khawm, Bible le Science ka tiem a inthawk khan, hriet chakna ka hung nei pha a ni chu. Chu chu kual kei vawmin, a lekhabu ka ziek hai a inthawk a influence ka zuk nei hai ka zuk hril lang ni sien la. Chun, i personal taka kan hmupui ni chu Delhi tlanga a nia, Sikpui Ruoi lai. Kha hun lai khan Hmar history a ziek kha a sui hnai khawp el a. Ei, mi history ka lo sui ve zung zung ta hlak a. A san chu Hmar ei ni ve bawk, mani hnama ching chun history hi ka poimaw ka ti a. Hi va Israel hai le inzawmna chen nei a, evidence um mang bar lo a, proof from history ei ti kha ang a, thil pawl hai ka lo tiem ta hlak a. Ka pawm nawk tur el a khang kha chu, a san chu evidence um tlat lo chu. History ei ti min evidence a um nawk chun chu, hmu thei a evidence a um nawk an ti chu pawm harsa ei ti hlak a. Khang ang hi, khang ang category ṭhangthar hai laia ṭhang ve kha ei ni tak lei khan. Evidence a um nawk an ti chu pawm harsa kha ka ti ve a. Sikpui Ruoi lai bu fak tawmin 2014 amanih, 2013 amanih khan. Kual kei vawm khawlan thaw ka hung suk kha. I, kei le, hung chen khan le kan titi lai khan hung le bia, hung le ka hung siem a, hung le bu tu nan chama hi, naupang le puitling ang rawng a pawl thi. Thil dang dai pu relate ni, ya na history ziek a, Hmar history ziek a, khu khan a na Hmar hai khu hi, Mizo hai Hmar hau an mi ti lei sek a, Hmar hau an mi ti a, inthawk a Hmar hming put ṭan ei ti ringawt kha chu ka digest naw bak a. Ka to ro aw tlangval, tu man li, i li hming a ta min dawr ni. Chu ka hming ka hril a, kan inhriet phutna ni chu. Ka ina voi khat la hung leng la la ti ti nei ti a ti a. Kan ti vai chu ka va leng a, ka khatin leng lo, ruol ṭhenkhat le kan va fe, anni khawm chu kual kei vawm titi pui nuom tho an nia, thil dang le inzawm lovin bik lai ang khan lo um a. Chu lai chun a hril a. Ama chun evidence ei nei phak china mi ka sui a la kai chu. A dang hai nan sui hai ka pawm naw khawm ka ti chuong naw a. Ana chu evidence bo ka chu kei chu boruoka inbawl ang deuin ka ngai a. Chuleiin chun ka ziek an dik ka ti naw a, an dik naw khawm ka ti naw a. Ṭhangthar hai chunga kan nghat an ta. Evidence chungthua hin. Evidence um a thil in pawm a ni chun a ṭha. Evidence um lo a, hi nga thawnthu ang mei mei, boruoka inbawl tum anga min an ziek hai mei mei in pawm nuom chun. A khawm chu in thei lo ni thu thu ni a, ni khan a hril a, thil dang dang hai, lekhabu ziek lam tir hai dang kha ama chun a hung pawt a, a phawrh a min hmu ta khang khan evidence kan thaw pui a. A kha entawn tlak niin ka hriet a. Ama leiin thil dang dang kan chuk nasa, thil seng lo ngai ta. Ngaisang um tak zet takin pam a um hle a ni ti chu ka hang hril lang ve ni raw se, ka lawm e. Ei hotupa in pam um em a tlawm ti zuk share leng ka ti. Manipur-a pienga hi sap rama hai hmun danga sin thaw leiin. Chu taka Assam a inthawk kan inhmu, kan inhmu khat khawp el a. Amiruokchu inhmu vai vai chin chu ruol ṭha le hnaia hnaia titi inhmu zing zing an ni an ti thei a. 2005 khan ka hmu ve khatna a ni naw a. Amiruokchu sawt deu ni khat kan inpawl hmuna. Chu chu ṭuma lekha ziek hi eini laina um, la um ding ka hriet naw, la zawng suok um ṭha ka ti a. Lamṭhuom ti a ziek a. Hi tieng Cachar mi hnai tieng ei um a ni chun chu Lamṭhuom ei poimawna khu i hre ding a na. Lakhipur tuta eini rawi umna, eini khawpui hi Lakhipur ei ti la. Khu khu Pu Zamchawngin to ro Lakhipur en ta vai ṭawngin hmangin hmang chun an dik naw ding a na. Hmar Khawlien ti ngei ti un ta Pu Zamchawngin a rawt. Lamṭhuom poimaw. Khu lai khu a hei poimaw zie. A lekha ziek a, Cachar-a seminar inthaw ngei ti ta ni khat tak pan chu thaw. Mak, ei mak zie chu. Ei poimaw, hi lai hi a poimaw vei le in phur suok naw ning a ti. Phur suok dan ngaituo ei tiu tia zuk ṭan khan Cachar hai lung sena. Lamṭhuom ti ziek po po lam an kei tel a, an de hon. Kha ni la la. Poi ka ti khawp el a, amiruokchu a lung a sen. Kei khawm ka um zing a, kan lung a sen. Tuta, ei ngai thil zuk um a le mak poi ngai. A poi, khu lai Lamṭhuom poimawna, Cachar poimawna khu, eini khaw poimawna khu, a hre tam ding ka hre naw. Tulai hin article ziek thei deu deu naw ma, amiruokchu, a ni naw tieng pan hung ziek rawn a. A poimaw tak chu British hai khawm an maw. Mizoram fe ding chun khu lai bawk kha poimaw. Manipur suk development chun khu lai bawk kha poimaw. Nagaland through-a fe hai hi a kim naw. Kha kha, lekha thiem phawt phawt an hriet vawng a, sap hai khawm an hriet a. Chu lai poimawna chu zuk ziek a na. Cachar-a ei unauhai zuk sen el kha. Poi ka ti khawp el a, dan la lekhabu hai khawm an pei hel ta. Tu mi hril dan an um chu. A lekha a sutna khawl chen kha complain an thaw hi pei vawng ro an ti a. An ni against a sawn. Amiruokchu ei thaw suok in kha. Chu chu a thil concept i reaction nei dam ei lo. A poi khawp el. I zuk bel chieng chun eini poimawna kha a ṭul. Chu laia i kan titina to ro, hieng hin i chun chu ei unau thaw a sir tieng va fe ngei. I cultural troupe an hung, an hung lam a. An cultural troupe-a ṭhanghai kha an nal khawm ni man le, ama kha hla phuok thei man a. I Darthangluoina, Pu Darthangluoi, fam ta Pu Darthangluoi tieng deu khan a khui va lawn na ṭha ti hai, kha hai ti zawnga thil thlir la khan nei khan. Tuta ei nunghak hai chu Hmar lam an tia chu Hmar hmel an put naw ni chu. Chuleiin chun i sap hai chun an ram ṭhat, an rama mi an hmel ṭhatna dingin chun a ṭul chun i a chi ṭha ṭha khan hung lam lut a, khang khan hnam development a ni. Eini lai hi ngai um zing chun i vawisuna incident ei nei hi thil um thei. Hnam ṭhat dingin chun lungril lien khawm a ṭha. Hmel ṭha khawm a ṭul. Pieng ṭha khawm a ṭul. Pieng ṭha mang loa cultural troupe an hung thaw chu i an hme naw. An mi sukbuoi. Eini culture khan suk hran, an sukbuoi ni. Kha tieng zawng khan kan ti tiang khoi kan ei ti zie. I a chang chun chu hieng ang hi positive deua, creative deua en zeu zeu kha a ṭha ni. I ei rengin i a lekha ziekna mi dam, a thil vision hai kha eini ṭhatna ding hai hriet vawng a ni chun chu ei ta dingin i hlawkna ning a ta, ei ṭhat pha ding a nih. Cachar han zuk sietpui el kha poi ka ti, tu khawm ka hril ngai naw, amiruokchu an ni lai chu a hnunga, tlak a hnunga ka fe a. Hmar Khawlien hai kan sawn cheu a, Hmar khaw chin hai maw ka va ti chu. An mi vuok tum vang officer kan nan mi thaw mang naw a. An VDP laia mi pakhat a hung a. Unau to ro. I hang ṭawng awl kha. I Pu L K Vom chau khan an khat naw ding a nih. Nang khawm i ṭhang sa ding an ta tu. Ieng thu am nai rel ding. Tu ro ve khat i ti ti ngei tu. To to um Pu Muonga hril kha sunzawm ka ti. In thei dan chu sunzawm ka ti. Nangni le nangni in development ding a ni chun hi lai hi in insiem ṭhat a ṭul ding. Chuleiin chun thaw challenge thaw ngei tiu. I 20,000, 20,000 coconut hi phun inla, a tlawm pe vawng ka che va. Ṭha deuin sem inla, phun vawng inla, chu chu kum 5 hnunga a ra ei ni tiu. Ka va rawtpui. A ni ngei chi ti, chuong ang ngam chun thaw ngei ti ni ta. A chi ding ken pe vawng ka che va ta. A chi ding kan arrange vawng a um ta. Amiruokchu ka sinthawna chu Karimganj a na. Karimganj a thaw ka hi thuoia va pek kha. A lak man ding, a tawl man ding kan nei. 4000 tawl man ṭul ding a na ta. Aw, nangni chuong chu khawm chu peng ka che va ta. I khawm chun va lawn nuom naw ni chu. An hang lawn a, an thaw ngei a mi zu ka da. I Badarpur-a. Ei ka hrai ko an pek. An chanai po po khan an zawr vawng. Chu chu khawvel chu ei siem thei lo. Pu Muong khawma siem thei lo. Kar khat tawk an hung cham a chu an ṭangkai mang. Chu zo chun zawn a hung nawk a, Pu Daite pa khawm. To to Hmar hai, ei thaw, ei fel pei tin ei thaw ding a na ta. Pu Zawn, Sawlkhipur-a ṭhang ding chin chu, lung sem ro ti. Lung tuk. Lung tum sem ro ti an mi deng nan nei an ti ti hi. Ei mi thiem hai po po khang a ṭhang hai kha. An i hriet thu, an i hriet rawn leiin ei ta ding a nih ka ti. Vawisuna thi Pu Muong chu a software hi ṭha deu in che a tluk bek kha la kawl sawk thei la ṭha ding a na. A vision ei nei hai, Hmar biel, tlangram, a lungrila hi vai khan inchuk tlak a nih. A tawp taka kei ka pension hnungin ama student thar ka um a. A khawvel ziek ei ni history a ziek na. Inthok khan Santi hi va Santi la um ta lo, Shan State tuta mi an siem thar lo. Ei hmang nekin Sawn phai hin rawn la khoi pi le pu hai umna ning a ti ta. Ka zuk en chu kei khawm Arakan, tuta Arakan an ti. Ei pi le pu hai hmun thienghlim an lo ni chu Rakhen. Rakhen ka zuk tiem nawk pei a kha khan Rakhen ei zuk tiem nawk pei an le Rakhen kha a holy place. Einin Rakhen ei ti zing kha, ei man le Musalman trader hai, Arabian traders an hung a, Arakan, anni khawma holy place an hung tina, anni ṭawng, holy place an tina kha Arakan ti an hung ko ta. Chu chu ei ta rin naw a nih. Ti zawnga eini history ka zuk inbuk tumna chun Pu Muonga thawka kha chu. Kha a awm khawp el. Chuleiin chun student an ni hnung tak. Ka na tulai article ka zuk siem a. Ka publish hmain ama voi khat Delhi ka fe pha publish ti ti ka ti ka ta vawisun ni hman ta naw hi. Ka rawn hman ta naw ding a na. Ka nuom dan dan a ka fepui ngai ta ding a na. A awm ka ti khawp el. Kha lai khan eini origin, ei ṭobul zuk en inla. Rengpa ruoia thlang tieng an fe, a fe thla po hai ti lo kha, sak tieng ei hung a, chu hai chun naw mi, Lusei han Hmar ho, Hmar lama kal ho, Hmar an ti. Ti hai tuta sema nong hril. Kha khan sak nei hai kha, relevancy a tam a nih. Kha taka hung hai po kha, ei man le, Ṭhek ṭawng, tuta hma i Chonhmang ruoiin an hmang, an lingua franca an hmang tak, an ṭawng hmang tak, Ṭhek ṭawng an ti an origin a hieng. Biate ṭawng, Hrangkhawl ṭawng, a reng a zul khat vawng a nih. Hienghai po po ṭawng zie an hmang vawng a, khi tieng han an chuk ta naw a. Khang vel kha inṭhen an niel naw ding an ti. Chu chu ama student nuhnung tak ka ni ti ka zuk hrietna vawisunin ngai em em a, a poimawna ka zo thei ta naw. Thu ka zuk hrietna ni chu. Ama lo um sien la hi ngai khawp hi. A chieng nawk zo la zuk hriet ding article ziek ka len zing a hi ka tina. Hi la en ṭhang a ti tia hung ziekna suggestive display hung tawk kha. Hi ngai. A maksan ta hnung. La zo lo. A mission unaccomplished. Khatieng zawng khan ei um a. Heng in ei um vawng a nih. Manipur-a hai hman te pha pha le. Tlawm ti chau Hmar ei ṭhang a. Khu tienga hai, Tripura le Bangladesh khi tieng Arakan tieng pang thlir a. Ei fe pha pha le Hmar hi 70% Manipur-a han ei hum naw hai kha an lo um chu. Khang hai po po kha la um sien la, la zuk dam sawt deu sien la. A thluk ṭhat le hieng a study a thaw hai po po le kha collaboration la thaw la. Ei history ei zo ding ka zuk ti deu. Ana vawisun hi khalai chanvo a mi maksan hai po kha, a hnunga mi hai ei lo ngaituo, research ei lo thaw kha, lampui a mi maksan pek a nih. Chu chu ei la zo thei lo. Ama hung inraw inthaw la chu a chieng zung zung el ding a na, vawisun a ruong chung a chanchin a zo naw kha. Ka lo hriet dan le ka zuk inchuk po, ka zuk hril ve naw se. Le ka lo ne. Pu L. Keivom ngaisang um ka ti em em na chu ka thil thaw ropui tak Pu R. S. Minglien nang hril ta, ropui tak ti la, ropui hmasa. Hmar hla suina a ziek kha. Article pakhat ka ziek a, ieng tak am a ni ka hriet ta naw. Kha lekhabu hluzie. Kha lai an sut kha. A typesetting hai, a quality kha ṭha naw fel a. Thufun kha ropui si. Sut ṭhat ni sien la naw maw ba um deu. Tiin ka ziek a chu ka ziek la suok chu ka ti ngam chuong naw tuta. Ṭha deuin an hung sut thar a, nakie khan Pu R. S. Minglien a hril kha. Kei khawm pakhat ka kawl a tukin. A dit hai chun online-a inchawk thei kha. In lo zong nga, in lo hmu naw pal chun online-a inchawk thei a nih. Lekhabu inchawk ei hrat naw a tiem khawm hi ei hrat rak naw ding, a man ding, ei subject ngawr ngawr chau a man ei ngaituo a man ding. Pu L. Keivom lekha ziek hai chu tiem inla tiem man hla tak tak vawng a nih ti kha. Ei la zuk hril sa ni sien la. Kha taka a ziek bawk, chu hma chun Pu L. Keivom hi ka hmu nuhnung tak kha a kum ka hriet ta naw a, JNU-a PhD viva dingin an mi ko ve bawk a. A kum ka lo chik ta ngai naw kei hi. Chutaka chun John Doungel tuta Germany-a Consul General-a chu um ta pa hi. Ni khat lai el khawm khan North East Conclave an nei a, North East tourism promote dingin an bei nasa kha. Lo hriet tawl ding. John Doungel hi Sielmat pa nia. Keini nekin a upa met a chu kan inpawl nasa. R.S., sorry, Emmanuel R. Doungel a upa ni. Chu pa le chun Pu L. Keivom kan va pan a, a la hrat bawk a kha lai khan chu. Chutaka kan don tak chu. Circuit-a 1964-a Parbung headmaster a ni laia, Pu Damkunga ina um hlak a nih. Pu Damkunga ina a va leng a, Pu Damkung chu ei hriet seng a. Kha tak khan, hienga hera invir vet vet chieng kha, gramophone ei hmu dawl dal thei ṭhenkhat chun, khang ang khan vai hla a hriet ngai em em a lo nei a. Chu vai hla thluk chun thil a hei dawn kir changin ti kha ei hriet dawl ding maw? Pu Zuola chun hre ngei ngei. Thil a hei dawn kir changin ti, lunglui tham lunghai ti. Chu chu a vai hla a mi a lak a na. A vai hla khom chu हम और तुम और ये सब a ti a nih. Ti a nih ka hriet chieng ta. Chu chu hla chu Hmarhai hla lo phuok hlakhai kha Hindi hlain, Hindi film songs-in a lo influence nasa si, article ding la seminar paper North East India History Association-a ding ziek ka nuom lei khan. Ei Lienruol hla bua mi ṭhenkhat khat kha vai hla thluk khawmhai ka zawng khawm a. Pu Lalruotthang khom hi article ka buoipuina bawk. Tu am a ni le, Pu Rokamlo, Darkamlo, Pu Darkamlo mi va hmupui rawh ka ta, ana chu. Kei na pawl ka ma ka fe lei khan. Ka chu lai kara chun Pu Ruot kha cancer a hung voi, tin hriet suok ta. A mi lo liemsan ta, ama khom kha vai hla thluk a, la ka la lo phuok ve nuol a nih a. Pu Darkamlo hla phuok inlak em em chu Aw di, aw di lungrunpui ti khom kha vai hla thluk tho a nih. Ei hriet dawl ding. Chuongchun Pu L.K. Vom chu kan zuk pan a, hlim deuin hun, Pi Dari kha chu mi hriet ta naw khan. A lan hmun, la sawt bek bek naw tina ni chu. Pi Dari kha chu, iem a na, hung run kha, a buoi a mi hriet ta naw a, a taksa chau bek bek lo khan, khuma khan an enkawl a la, kan zu hmu khan chu taksa chau tieng pang deu bek an ta. A chung sa khom chun, kei khom khan duh deuin a la enkawl thei a. Pi Dari kha chu hmel a ṭha bek bek naw ti kha chu ei hriet seng chu ni. Amiruokchu, vawisun a ei hriet a, kei khom hin pa tum tak a nih. Tak deuin a enkawl a. Chutaka ka zuk indawn chun, hril a hei dawn kir changin ti i lakna hi, हम और तुम और ये सब a nih a. Kha lai huna khan vai ṭawng in hriet a nih. Film en hai dam kha umzie in hriet a nih ka ta. Kan hriet deu deu naw ti. Vai ṭawng hre tak lo na thluk khan a lo influence tawl a nih ti chu. Ka zuk hril nuomna mei mei chu chen chen chu zuk hril a nih a. Pu L.K. Vom hin, kha lekhabu ka ti, Hmar hla suina khan ei hmu chun, Hmar culture le Hmar lam ti hai dam. Ama ṭhuoina hnuoia Churachandpur lai an lo kei har a nih ti kha a chieng em em a. Kha ama hin ka kuoma voi khat a mi hril chu, Hmar ṭawng revival hi voi thum a um a ti. A voi khatna chu 1917, 19 vela Hmar revival, ni lo, Gospel revival a hung suok a. Chutaka inthoka Hmar hla phuok thiemhaiin eini ṭawng ngeiin hla phuok ei tiu ti an hung nuomna. Chutaka inthoka Hmar hla, Hmar ṭawnga hla an hung phuok ṭan dan kha Hmar ṭawng revival hmasa tak a nih a ti a. A dawt nawka chu, a dawt nawk, pathumna kha, HPC movement kha niin ka hriet. A dawt nawka a sie chu. MNF movement lai khan, Mizoram khu hi hin ka hang pan hlak a, Delhi-a a mi hril nasa thei khawp el a. ICI kohran a um hlak a, kha lai khan chu ICI vawng ei la ni a maw. ICI kohran a um hlak a, ICI khan school an run a. Chutaka chun Hmar ṭawng an suoktir hlak a nih. Chuong chu an khap a, an school hai khawm an inkhar tir tawk a nih, MNF khan. Chu zo chun HPC movement hung um a, HPC movement an thawk khan Hmar ei mi ti le Hmar hnam ei ni zie suklang nuomna kha a hung lien nawk a, kha kha Hmar revival pahnina a nih ka ti a. A pathumna ti tak kha ka hril ta, ka hriet ta. Iengkhawm ni sien la, Pu L Keivom hi Hmar culture le Hmar hla tieng pang a thaw hlawk el khel a. Hmar culture revive tu poimaw em em a nih, a bikin Manipur tienga chu. Ti kha ei zuk hriet dinga ka zuk hril nuom sa ni sien la. Article ziek hi a hrat khawp el a, ti ta, keivom.com, Keivom Diary khan tiem tawl inla tiin man hla tak tak a tam a nih. Ni khat lai, ni khat lai tieng, kum iem an chen liem ta, Hmar Leaders Conclave, Umran Retreat a kha a buoipuitu tak an ni si a, kha taka khan L Keivom kha hung a. Chu taka chun article tama tama print dawk hai kha a mi pek tup a, ka tiem, lekha tiem pei taka mi ngaisun naw ni. A sa, a sa pa ni, a bind kha, aman a bind form kha a mi pek a, tiem dingin ka la sie a, reng chun ka la tiem naw, biekin hoi tak tak. Amiruokchu chuonghai po po chu a rengin a sie ding, keivom.com-a khan, Keivom Diary-a khan a rengin a sie ding. Lekha ziek hrat a nia, lekha ziek an thawkin mi nan hmel hriet a. Eini tieng pang le, eini chu mi inpak ei hrat naw a. Mizoram tieng, Aizawl tieng hin an chawimawi nasa, an chawimawi nasa. A dem pawl khawm an um, a san chu a ziek dan style-a a dit naw pawl an um ve bawk a. Amiruokchu an dem pawl an le dem hrat a um na nana chu an lar ve naw ni. Mizoram tieng khin an ngaina tawl khawp el a. Hi Hmar deu hlek a, hmel ṭha ve rak lo. A ngaidan khan an ngaina ni. Ngainatu tak tak an um a, hieng anga, hieng ang khawpa huhang nei ei hang chan ang hi inpam um ei ti a. A bikin eini Hmarhai ta dingin inpam a um a, Hmarhai chauh an inpam naw a. Zoram khawvel pumpuia an inpam a nih ti hi ka zuk hril sa nuom ni sien la, ei hriet em em a. Hieng anga lekha ziek thiem le ziek hrat, foreign service-a a um lai khawm lekha ziek chawl chuong lo. Eini Hmar ram kha a hmangai em em a, nakie ta ei hla sak pahnina mi dam kha. Aw, nang kan lengna Hmar tlangpui, par angin hung vul la, Hmar tieng pan dinga Hmar, a rama chenghai, Hmar tieng pan dinga a dit zie kha. A hla, nakie ta ka lungrila hung lang nawk chu, a hla ziek ei hmu thei po po hi review insiek inla, competition inthaw inla, chu taka inthawk chun Hmar ram a hmangai zie ei hriet el khel a. Eini khawm literature tienga mi kei har el awm deu ti dam lungrila um a, nakie le chuong dam chu la remchang thei sun ka thaw hiel inla nuom a um. A hla phuokhai hi ama khawmin a suong thei a, suong thlak an ni tawl a. Chuhai chu ei thei ang tawk tawka review ei hang thaw chun, an hlut zie nasa naw zuolin ei hriet khawl ding a nih a. Ti hai lungrila um a, nakie le chuong dam thaw theia ei um chun, eini Diphu level ela khawm ni loin Hmar pumpui level-a chuong dam chu hma hang la ta inla chu, a va ṭha awm deu a ti dam ka lungrila um nghe nghe a. Zan a thil thaw ei nia, ei inhmaw deu el thei a, hun khar tieng, hun suktawp tieng pan ei ta, ei suktawp hnunga titi nuom ei lo um chun titi ka poi chuong naw nih. Thingpui khawm ei la dawn ding a nih a. Tuhin ei hun suktawpna dingin Upa Khupchakai hun kharna ṭawngṭaina thil nuom a nei ding ti bawk ding. Le, a chanchin ropui tak ei ngaithla. Pu Lakhawm nung phone a, hun i hmang ding i ti taran Bible ka zuk keu. Johan bung 11-na chang 35. Isu a ṭap ta, ti pui ti ka lungril a chang. Ei hnam ta dinga mi ropui ti. Ka ta ka lungril chun na ka ti a. Ei ram el chau ni loin, Zoram khawvel ta ding ṭap. Isu kha ieng leia ṭap am ning a ti aw, Lazar thi leia ṭap a na. Ana chu Isu ṭap ta ti chu ka ta ka ngaituo. Ana chu a chanchin le an hmel hi in ka hriet khan a ropui ka ti khawp el a. Sermon zuk thaw ding lang sei tak hril ding ka lungril lo ma na chu. Ei ngaituo zawm dingin ṭha ka ti em le. Isu ṭap ta a ti hi. Ieng leia ṭap am ti kha ei hnam khawm, ei mi ropuihai an hung thin, an sulnung ei ngaituo chu ṭap naw rawl an ti chu a min ngaituo suok tir a nih ti chu ei hrietna dingin tawi tea Pathien thu, Johan bung 11 chang 35. Bible chang a tawi tak, Isu ṭap ta a ti kha ei ngaituo zing ei nuom a nih. Lalpan thutak mal mi sawm sel raw se. Reng ni rei ta, hun tawi te silent prayer ei ta, tu zo chun ṭawngṭai. Hun ka tai ei zo ni raw se. Lalpa kan Pathien, khawvela kan dam lai nihai hun tawi te kan hmang laiin, vawisuna Pu Lalthlamuong Keivom a thina hin kan hnam ta ding chun Isu ṭap ta a ti ang el khan keini khawm kan ṭap a nih ti kan hung hriet. Kan lungril le kan ngaituona po po a mi fang pek a. A mi suk danglam a nih ti kan hrietin Lalpa sulnung sui ding tam tak a min ngaituo tir a. Chuong po po chu kan lungril le kan ngaituonahai a thim zing lai hin, a nauhai vawizan hin Lalpa, foreign-a ram dang dang a nau pali nei a, sin thawin tuhin a ruong an mek a nih ti kan hriet a, Delhi tlanga. Chuong a nauhai po po le tu le tehai ta dingin vawizan hin kan ṭawngṭai a. Nangman thlamuonga umpui a, nangma tienga, nangma dit dan an hriet suok theina dingin thlarau an ṭhangpui ding le ṭhuoi dingin i lunginsietna i zangaina kan ngen a nih. Lalpa, vawizanin Zoram khawvel Hmar nauhai ta dingin Lalpa, mi poimaw tak kan chan a. Amiruokchu Lalpa, a mi maksan pek tam tak a hmu ding um a. Hienghai po po mi sukharin hnam hi tho har nawk thei dingin nangma mi ṭhangpui a mi ṭhuoi dingin i kuom kan ngen che. Le a thilthaw a sulnunga hin a tu le te le a hnam chanpuihai khawm ni inlang thei tawpa hma kan lak thei nawkna dingin thlarauin nangman ṭhangpui a mi ṭhuoi dingin i kuom kan ngen che. Lalpa, vawizan hin a nau le tehai, tu le te, thlamuonga umpui a, hlim taka, lungawi taka an pa ruong inthla thei dingin. Lalpa, kan zuk hriet dan chun December tarik 1-a an phum kan hang ring a. Chuong po po ngaituotu le enkawltu Delhi tlanga kohranhai khawm ni sien, kan hnam chanpuihai khawm nangman thei tawp an thaw theina dingin, nangman ṭhangpui a ṭhuoi a umpui lem dingin, kan mamaw kan ṭulhai po po a thlarau mi pe ding le nangma thlarauin thuom tharna ditum tak kan chang seng theina dingin, thlarauin ṭhangpui a umpui pei dingin, chuonghai po po chu suol le thuk min tlantu kan Lal Isu hmingin kan ngen che.